Ben bu birliği sağlamak için Han'da bir buluşma tertip etmiştim. Lakin ne yazık ki girişiniz destek amaçlı değildi. Ben gereken neyse onu yaptım Ertuğrul Bey. Benim vazifem devletin bekasını korumaktır. Buna haddini aşanlara haddini bildirmek de dahildir. Sultanımızın gayesine hizmet etmek de buna dahildir değil mi Emir Hazretleri? Evet, elbette öyledir. O vakit müsaade edin. Türkmen obalarını sizin gücünüz ve kudretinizle birlikte yeniden toplayalım. Eğer bunu yaparsanız sonuna kadar arkanızda oluruz. Hala. Nicedir hesabını yaptığım bir meseledir. İmdiye dek nasip olmamıştır. Lakin görürüm ki vakit bu iş için münasiptir. O vakit Türkmen obalarına haber edesiniz. O vakit bana müsaade Emir Hazretleri. Müsaade sizin. Ertuğrul Bey. Bana en baştan beri güvenmediğini ikimiz de biliriz. Lakin merak ettim. Ne fikrini değiştirdi? Bizim dostluğumuz da düşmanlığımız da Allah rızası içindir Emir Hazretleri. İstikameti hak olan herkes bizim dostumuzdur. Sus. Ne işin var burada? Efendim, Batuhan adında bir Türk geldi. Sizi görmek ister. Batuhan. Gelsin, emredersiniz. Batuhan. Size diyeceklerim var Tekbir Vasili. Yaklaş, Batuhan. Anlat. Nedir derdin? Ertuğrul ve Aliyar Bey'in ittifakından haberdarsınızdır. Ya. Bu ittifaktan rahatsız olduğunuzu da bilirim. Ben bu ittifakı bozabilirim. Nasıl? Anlatacağım. Lakin evvela bir söz isterim. Ben işimi bitirip Ural Bey'in kellesini ve Çavdar Obası'nın beyliğini aldığımda bana destek olacağınızı bilmek isterim. Ben bunu neden yapayım? Ertuğrul Bey ile Aliyar Bey birlik olursa evvela sizin
ihanet etmem. Başınızı dahi artacak bir iş yapmam. Bunu Ural'dan kaçan, sonra da onun kellesi için benimle pazarlığa tutuşan birini söylüyor Batuhan. Ural bana ihanet etti. Sözünde durmadı. Bütün suçlarını üzerime yıktı tek tek. O bunu hak etti. Anlat o halde, dinleyelim. Kutluca, Vural'ın her hareketinden haberdar olasın. Öfkeyle ne edeceği belli olmaz. Emrin olur beyim. Gözüm üzerinde olur. Emir Saadettin Köpek Hazretleri. Cahil. Bu hançeri senin için de öldürdüm. Sapını da kendim besledim. Beyliğin bereketli olsun Aliyar Bey. Zahmet buyurmuşsunuz Emir Hazretleri. Evet. Bu beylik meselesini hallettiğimize göre Konya'ya dönmeden Aslıhan Hatun'la olan hayırlı işimizi tamama erdirelim derim. İnşallah Emir Hazretleri. İnşallah. Ne oldu Ural? O halin nedir? Aslıhan. Ne olmuş Aslan? Sabahtan beri ortalıkta yoktur. Nasıl olur? Daha beyliğinin ilk gününde bacın kaybolmuştur. Haberin yok. Dua et de başına bir iş gelmiş olmasın. Hele bir ne olduğunu anlayalım abi. Yine öfkeyle hareket edersin. Aliyar Bey doğruyu söyledi. Aslıhan Hatun aklı başında biridir. Ortadan yok olduysa mutlaka makul bir izahı vardır. Kutluca. Buyur bey. Tez her yere bakın. Herkese sorun. Emrin olur beyim. Şahin. Çavdar Obası alplerinin çoğu benim emrimdedir. Bugay ve adamları da ne dersem yapmaya hazırdırlar. Ural ve Aliyar'ı tuzağa çekip alplerimin işlerini bitireceğim. Birbirinden nefret eden iki kardeşi aynı tuzağa çekeceksin öyle mi? Peki bunu nasıl yapacaksın? Yani ikisini aynı yere nasıl çekeceksin? İkisinin de ortak bir acısı var Tekfur. Acılar Aslıhan. Aslıhan benimledir. İkisi de her yerde Aslıhan arıyorlar. Emir Saadettin'in nişanlısı Aslan'ı mı kaçırdı? Kaçırmadım Tekfur, kaçırmadım. Aslıhan bana sevdalıdır. Ural denen adi onu zorla Saadettin Köpek'le evlendirmek istedi. Aslıhan da evlenmek istemediği için bana kaçtı. Lakin kimse böyle olduğunu bilmiyor. Herkes Aslan'ın kaçırıldığını düşünüyor. Anladım. Aslan'ın gönlü sendedir. Peki devam et. Bugay, Aliyar ve Ural Aslan'ın mendilini götürecek ve bir iz bulduğunu söyleyecek. Onlar da bacılar Aslan'ı kurtarmak için koşarak tuzağıma gelecekler.
yanlarındaki alplerin hepsi de benim için çalışan Bugay'ın adamları olacak. Pes. Beni etkilemeyi başardın Batuhan. Anlaşılan o ki oyununu kurmuşsun bile. Bana ne gerek var? Tam burada desteğinize ihtiyacım olacak. Bugay ve alpleri bu iş için benden altın isteyecekler. Siz bana borç olarak altın verin. Ben de size Ali Yer Ural'ın kellesini. Borç olarak mı? Peki benim bundan çıkarım ne olacak? Geri nasıl ödeyeceksin? Ertuğrul Bey'in altın madeninden çıkaracağım altınlarla diyeceğim efendim. Altın madeni mi? Ertuğrul'un altın madeni mi var? Nerede? Var ya. Lakin Ural madeni bastırınca işe ara verildi. Mevzu çok uzun Tekfur. Şimdi yerini söyleyemem. Evvela bir işimi bitireyim. Sonra yanınıza geleceğim. Hem madenin hem de Hanlı Pazar'ın ortaklığını konuşuruz. Her şeyi yarı yarıya paylaşırız. Sizin de çıkarınız bu. Şimdi bana destek olacak mısın Tekfur? Beni ikna etmeyi başardın Batuhan. Borcunu ödemeden sakın öleyim deme ha. Merak etme Tekfur. Aslanla düğünümü yapıp obanın başına geçince her şey bambaşka olacak. Komutan! Çabuk şu adamın peşine birini takın. Sakın ifşa olmasın. Emredersiniz efendim. Batuhan olduğuna emin misin? Boyutun sıfatını tanımaz mıyım? İyi de neden geldi ki buraya? Sülüs'le görüşmeye geldi belli ki. Haberi obaya göndermemiz lazım. Doğru dersin. Uçmadı uçmadı ya. Yok mu bir haber? Maalesef Emir Hazretleri. Obanın civarını didik didik ettik. Lakin hiçbir iz bulamadık. Allah kahretsin. Nereye gider bu hatun ha? Nereye? Bu gayvalipler gece boyunca aramaya devam edecekler beyim. Aslan hatun bulunmadıkça kimse obaya dönmeyecek. Anladın mı beni? Nöbetçiler! Aslan başım durup dururken obadan ayrılmaz. Sen ne dersin Aliyar Bey? Nasıl yani? Kaçırıldı mı? Emniyete dönmediyse başka ne olacak Emir Hazretleri? Kim aslanı kaçırır? Benim nişanlıma zarar vermeye cüret eder
kardeşime erişmeye cesaret edemez. Ural, varsa meselen olan biri, imni söyleyesin. Hamasetin vakti değildir. Kim yapar bu işi? Aslan bacım, ya fidye için eşkıyalar tarafından kaçırıldı Ya da ya da intikam için Batuhan soysuzu kaçırıldı. Selamünaleyküm. Aleykümselam bey. aleykümselam. Hoş geldin beyim. Hoş geldin oğlum. Hoş gördük ana. Hoş gördük. Duyduk bahtiyar olduk oğlum. Zaferimiz kutlu olsun. Eyvallah ana. İçimiz ferahladı beyim. O Ural Bey olacak diye çok korktuyduk. Her şey geçti Halim. Bunun şerefine akşam bir toy vereceğiz. Size biraz zahmet olacak lakin ne vakittir eğlenmezdik. O nasıl söz beyim, ne zahmeti. Ben hemen ilgilenir, akşama kalmadan bütün işleri hallederim. Sen merak etme oğlum. Biz her şeyi hallederiz. Sağ ol ana. Hadi Gündüz'ün babanın işi var, gidelim biz. Gari ben babamla iş konuşacağım ana. Siz yemekleri hazır edin. Gelmeyeceğim ben. Gündüz Alp benimledir. Merak etmeyiz. İyi o vakit. Kolay gelsin size. Kolay gelsin. Gel bakalım yiğidim. Hayırlı olsun beyim. Hayırlısıyla bir imtihandan da alnımızın hakkıyla çıktık. Eyvallah Artuk Bey. Anda vaziyet nedir? Hiçbir mesele yoktur beyim. Çok şükür esnaflar tezgahının başındadır. Ticaretimiz devam etmekte. Ya sende kardeşim? Bir vukuat var mıdır? Yoktur beyim. Ticaret yolları Allah'a şükür güvenlidir. Eşkıya'ya aman vermeyiz. Dündarım, fetih yakındır. Alplere iyi eğitesiniz. Attıkları oklar, salladıkları kılıçlar yerini bulsun. Talimhanede her gün çalışırlar beyim. Eyvallah. Ya sen Gündüz Alp, sen de talim yapar mısın? Yaparım baba. Bak. Eymiş. Bir haber var mıdır Kutluca? Yoktur beyim. En iyi süren Alpleri gönderdim. Bu ay başlarında. Biz bulurlarsa hemen getirecekler. Kutluca. Eğer aslan bacım kaçırıldıysa her vaziyete hazırlıklı olmamız icap eder. Hemen kayılmasına bir ulak gönderesin. Ertuğrul Bey'e durumu anlatsın. Ondan yardım istediğimi söylesin. Alpleri bir şey görür, duyar ya da bulurlarsa hemen bize desinler. Emrin olur beyim. Kutluca. Buyur beyim. Batuhan'dan da eşkıyadan da şüphe ettiğimizi söylesin. Emredersin beyim. Yemeğin sırası mıdır hadsiz? Çık dışarı. Çık.
Hazretleri. Senin Alp'indi. Sen yetiştirdin onu. Hiç mi anlamazsın? En yakınındaki adam dahi sana ihanet eder. Hem de gözünü kırpmadan. Bu Batuhan'ın şerefsizliğidir. Benim beceriksizliğim değil. Batuhan bana ihanet etmiştir. Kaldı ki bacımı kaçıranın o olduğunu da bilmeyiz. Eşkıya da kaçırmış olabilir. Eşkıya olaydı. İmdiye çoktan fidye haberi gelirdi. Aman! Eğer aslanın kılına zarar gelsin, en büyük düşmanın ben olurum Ural. Bunun bedelini yalnız o Batuhan denen it değil, sen de ödersin. Ödetirim. Kaya Obası'nın şerefli erleri, yiğitleri, hatunları. Çok şükür nicedir arar olduğumuz huzurumuzu bulduk. Yeniden hep beraber bu mükellef soframızın etrafındayız. Otağımız daha güçlü, birliğimiz kaim, yurdumuz şendir. Şehitlerimizin kanının diyeti sulh olmuştur. Aliyar Bey, Çavdar Obası'na bey seçilmiştir. Gayrı iki obanın da dertleri sona ermiştir. Ertuğrul Bey çok yaşa! Ertuğrul Bey çok yaşa! Ertuğrul Bey çok yaşa! Ertuğrul Bey çok yaşa! Gayrı iki oba arasında ayrılık yoktur. Obalarımız siyasette de, ticarette de eskisinden daha güçlü olacaklardır. Türk'ün pençesi toprağına sıkı sıkıya tutunmuştur. Yurdumuz inşallah selamet üzere olacaktır. Allah cümlenizden razı olsun. Allah senden razı olsun beyim. Buyurun hele, yemeğimizi yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ozan, bizi bir şenlendiresin. Karacahisar Kalesi de, diğer Bizans kaleleri de çınlasın. Baş üstüne beyim. Sefer düştü Gürcistan'a, bizim ile gelen gelsin. Mert gelsin la, mert gelmesin. Kanlı çaydan geçer gelsin. Mert gelsin la, mert gelmesin. Kanlı çaydan geçer gelsin. Kulak tut verdin sözüne, inerim meydan yüzüne. Ecel gömleğin özüne, kendine içer gelsin. Ecel gömleğin
zaman eyvallah.